Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba ezisténsia empreza Murak Rai EP no planu no atividade sira. Tanba ne'e, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian, Prezidente Murak Rai Timor Empreza Públika, mós hanesan Prezidente Konsellu Administrasaun no Komisaun Ezekutiva Murak Rai Timor EP, Señór José Manuel Gonçalves. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak ba ita. Maluk sira, Timor-Leste riku ho nia rekursu naturál sira hanesan mina, no osan-mean, no osan-mutin, no mós naun metálika sira. Maibé presiza rekursus umanus atu identifika no esplora. Tanba ne'e sé mak atu bele identifika no esplora, governu fó ona kompeténsia ba Murak Rai, empreza Murak Rai atu hala'o servisu ne'e. Tanba ne'e, Prezidente, bele introdús uitoan saida maka empreza Murak Rai no ninia servisu sira. Di'ak. Dala ida tan, obrigadu ba tempu, obrigadu ba konvite husi Tatoli atu mai atende programa ida-ne'e, loron di'ak ba maluk sira ne'ebé akompaña programa ida-ne'e. Atu introdús uitoan de'it kona-ba empreza Murak Rai Timor, ha'u hanoin hanesan ita hotu-hotu hatene, iha okaziaun lubuk ida ne'ebé ami halo introdusaun ona kona-ba empreza ida-ne'e. Murak Rai Timor maka empreza públika, maka hanesan empreza estatál mineira Timor-Leste nian. Ho konsiderasaun ba prioridades nasionál sira, no mós interese estratéjiku sira, ita-nia nonu governu konstitusionál kria ona empreza ida-ne'e, Murak Rai Timor Empreza Públika, tuir Dekretu-Lei númeru 64/2023, i 6 de setembru nian, ho knaar lubuk ida, i sai hanesan empreza estatál ida ne'ebé atu envolve iha ita-nia dezenvolvimentu ita-nia rekursus minerais iha territóriu laran. Hanesan empreza estatál, ita hetan kontrola diretamente husi Estadu, tuir ita-nia Ministériu Petróleu no Rekursus Minerais, hanesan entidade tutelada sira seluk, hanesan ANM, ANP, AGTL, EITI, ne'ebé ami hamutuk tutela ba iha Ministériu Petróleu Rekursus Minerais nia okos. Karik tuir istória tanba iha istória, karik antes ne'e inisiativa ne'e mai ona husi governu anteriór sira. Kona-ba estabelesimentu Murak Rai ne'e. Dekretu-lei ne'e rasik iha parte rua. Iha dekretu-lei ida ohin ha'u mensiona ne'e, númeru 64/2023 ne'e, ida maka atu halo disolusaun ba empreza estatál ho naran CMTL Sociedade Anónima, iha ne'ebé estabelese, se ha'u la sala, 2022 ka 2023, i kria empreza Murak Rai Timor. Ne'ebé hanesan empreza estatál, ha'u repete tan, iha okaziaun balu ne'ebé ha'u temi ona, katak estabelesimentu empreza estatál ne'e tuir polítika governu nian. Ne'ebé nonu governu konstitusionál halo dekretu-lei ida-ne'e, hodi disolve tiha ita-nia empreza ida ne'ebé kria ho forma sosiedade anónima i kria fali empreza estatál ida ho forma empreza públika. Ne'ebé ho objetivu atu atinje objetivu estratéjiku sira ne'ebé hatuur ona iha Kódigu Mineirus, no mós responde ba programa prinsipais governu, iha kazu ida-ne'e, nonu governu konstitusionál nian. Maibé, ita iha duni ona empreza estatál ne'ebé envolve iha dezenvolvimentu atividades mineiras iha governasaun anteriór. Sin. Ezisténsia tinan rua ne'e, servisu Murak Rai nian ida maka foku liu ba minerál sira ne'ebé iha ita-nia rai. Durante ezisténsia tinan rua, to'o agora daudaun tama ona 2025 ne'e, atividade prinsipál saida maka husi Murak Rai konsege implementa ona bazeia ba dekretu sira ne'ebé ohin Prezidente temi? Sin. Atividade prinsipál lubuk ida, estabelesimentu ba empreza nian hahú iha, ha'u bele dehan novembru 2023 ba to'o marsu sira-ne'e, 2024, i além de atividade prinsipál sira hanesan estabelesimentu ba empreza ne'e rasik, ita iha atividade prinsipais lubuk ida ne'ebé ita halo, hanesan empreza estatál. Hanesan empreza estatál ne'ebé envolve iha atividade mineiras, ami-nia Konsellu Administrativa iha hanoin lubuk ida, i hanoin importante ida ne'ebé primeiru maka oinsá empreza ne'e bele asesu ba projetu sira ne'ebé iha. Ne'e, ita tenke iha projetu. Hanesan empreza ne'ebé envolve atividade komersiál, ami-nia atividade prinsipál ida maka atu asegura asesu ba projetu sira. Iha tempu ne'ebá, ita iha empreza lubuk ida ne'ebé halo ona, ka envolve ona iha atividade mineirus, tuir atribuisaun direitu ne'ebé governu fó tiha ona iha novembru 2023. Entaun, atividade prinsipál ida mai ami maka atu asegura partisipasaun ba iha projetu sira-ne'e. Aleinde ne'e, atividade prinsipál ida ba ami maka atu asegura rasik projetu ba ami-nia an. Katak ami tenke iha bloku rasik. Asesu ba bloku sira ne'ebé empreza sira seluk hetan ona, i asesu ba bloku sira ne'ebé ami rasik tenke asegura ba ami-nia an. Asegura signifika katak asegura katak tenke prepara no hetan lisensa hodi bele implementa atividade iha bloku sira ne'ebé ita hetan lisensa. Ne'e ka? Ha'u hanoin ha'u hodi fali ba kotuk uitoan, buat importante lubuk ida ne'ebé ami presiza halo, ami tenke halo hanesan empreza estatál tuir dekretu-lei ne'e, ida maka tenke envolve iha atividade mineiras ne'e rasik, ne'e. Definisaun atividade mineiras tuir dekretu-lei, no mós tuir ita-nia lei Kódigu Mineiru ne'e envolve iha, ita bele dehan faze lubuk ida. Ne'e ka? Hahú husi rekoñesimentu, prospesaun, peskiza, ba to'o estrasaun, transportasaun, komersializasaun, to'o iha atividade ikus liu ita bolu enserramentu. Entaun, ami-nia knaar ida mak envolve atividade sira-ne'e hotu, ne'e? I ida fali maka atu envolve mós iha fornesimentu servisu sira ba indústria ida-ne'e. Ami bele fornese servisu ba indústria, ba kliente sira ne'ebé envolve indústria ida-ne'e. Ne'e ka? Ami-nia servisu ida maka ne'e, ida tan maka ami atu ezerse direitu de partisipasaun Estadu nian. Ne'e? Direitu. Tuir ita-nia Kódigu Mineiru, Estadu iha direitu para atu partisipa iha kualkér atividade mineiras. Ne'ebé direitu sira ne'ebé fó, lisensa sira ne'ebé fó, Estadu iha direitu para atu partisipa. Entaun direitu ne'e ne'e, tuir dekretu-lei ne'ebé iha, delega ona mai Murak Rai Timor para atu ezerse. Ida ikus liután maka, ami-nia knaar importante ida maka atu halo parseria ho empreza sira ne'ebé envolve iha indústria ida-ne'e, tantu empreza nasionál, no mós empreza internasionál. Entaun, husi knaar sira-ne'e maka agora ha'u bele hatán ba pergunta ida ohin kona-ba atividade prinsipál sira ne'ebé ami halo, ida maka atu responde ba knaar ida dahuluk ohin ne'e. Atu envolve iha atividade mineiras. Envolve tuir dalan asesu ba bloku sira, lisensa sira ne'ebé ita-nia empreza ka investidór sira hetan tiha ona, asesu ba bloku sira ne'ebé ami rasik tenke asegura husi autoridade. Ne'ebé ida-ne'e, ita halo ona iha 2024, i tuirmai maka atu fornese servisu. Ita konsege, iha tempu barak, harii ona divizaun ida, ho rekursu, ho ekipamentu ne'ebé natoon para atu fornese servisu, i servisu sira-ne'e la'o kedan ona desde inísiu tinan ida-ne'e. Ita fornese servisu ba ita-nia investidór sira ne'ebé maka mai halo prospesaun i peskiza iha ita-nia rai, i iha tempu hanesan ita mós uza, Murak Rai mós uza servisu sira-ne'e ba ami-nia an hodi halo avaliasaun ba projetu sira ne'ebé ami iha. Parseria, ita halo parseiru lubuk ida ho empreza nasionál, no mós empreza internasionál, i depois iha parte ka servisu ida ne'ebé knaar ida atu ezerse direitu de partisipasaun Estadu nian, ita mós halo ona joint venture agreement ho empreza balu ne'ebé envolve iha dezenvolvimentu rekursu minerais iha ita-nia rai. Ne'ebé ha'u bele dehan katak fokus ba Murak Rai Timor iha tinan ida-ne'e nia laran, tinan kotuk nia laran, mai to'o agora i sei ba oin ne'e maka atu implementa knaar sira-ne'e. I iha tinan ida primeiru, ha'u bele dehan katak iha knaar haat ne'ebé hatuur ona iha dekretu-lei ne'e, ita kuaze ke envolve hotu ona. Ita asegura ita-nia bloku ba ita-nia an rasik, no mós ho empreza internasionál sira, ita fornese ona servisu, instala i fornese ona servisu ba iha kliente sira iha indústria ida-ne'e, iha ita-nia rai-laran, ita mós ezerse ona direitu de partisipasaun Estadu nian, i iha tempu hanesan, ita mós forma ona parseria ho empreza lubuk ida. Ne'ebé ami hahú ho servisu balu, hodi responde ba knaar sira-ne'e, i sei kontinua iha tinan ida-ne'e, no mós tinan ida, no mós tinan barak tuirmai. Prezidente, ko'alia kona-ba projetu sira, mais ou menus projetu liga ho minerais ne'e, projetu saida-saida. Depois, ko'alia kona-ba projetu ba an rasik liga ho bloku sira-ne'e. Mais ou menus to'o oras ne'e bloku hira maka husi Murak Rai identifika no hira maka parseiru internasionál sira, liuliu ajénsia internasionál ka empreza internasionál sira ne'ebé halo servisu ba ida-ne'e. Mais ou menus, no to'o oras ne'e mais ou menus empreza nasionál no internasionál hira maka konsege halo ona kooperasaun ho Murak Rai liga ho servisu ida-ne'e. Ok. Agora daudaun, foin daudauk ne'e, governu, liu ita-nia Ministériu Petróleu e Rekursus Minerais, hamutuk ho Autoridade Nacional dos Minerais, foin atribui tan direitus minerais balu, atribui tan lisensa balu. Karik ita hotu akompaña, iha munisípiu Lautém, iha munisípiu Baucau, Manatuto, no mós Manufahi ho Ainaro, parte Ainaro balu. Entaun, tuir informasaun ne'ebé ita hetan husi autoridade katak agora daudaun ne'e iha por volta 30 e tal lisensas ne'ebé sai ona, 30 e tal blokus ne'ebé atribui ona ba investidór sira, inklui bloku sira ne'ebé ami rasik iha. Husi 30 e tal bloku ne'e, Murak Rai rasik agora asegura ona asesu ba iha bloku 28. Ne'e? Husi 30 tal. Husi 30 e tal ne'e, i komu bloku balu foin maka atribui, entaun tinan ida-ne'e ami servisu lubuk ida para atu asegura tan asesu ba bloku sira-ne'e, ezerse direitu de partisipasaun Estadu ne'ebé ohin ha'u esplika tiha ona. Entaun, sei servisu lubuk ida ne'ebé atu halo tinan ida-ne'e, em termos de asegura asesu ba bloku sira ne'ebé governu foin atribui lisensa ba. Ne'e servisu ida. Maibé husi bloku 28 ne'e, iha bloku haat maka Murak Rai sai na'in 100%. Ne'e ka? Ami sai na'in, katak ami mak sai titulár ba direitus mineiru sira-ne'e. Iha bloku 24 maka ita halo parseria ho empreza internasionál sira. Ne'e? Ha'u bele hahú husi empreza internasionál ida ne'ebé ami halo parseria iha bloku ne'ebé barak tebetebes, maka empreza ida naran Estrela, iha parte munisípiu Lautém, Lautém, ya. ho mós munisípiu Baucau nian, iha bloku por volta 15, se ha'u la sala, iha bloku 15 maka ami iha joint venture ho empreza ida-ne'e. Hodi halo prospesaun i peskiza ba rekursu minerais manganés. Ne'e, ita halo servisu, se karik ita bele deskobre tan rekursu minerais sira seluk, di'ak liután. Maibé, commodity ne'ebé ami foka ba iha bloku 15 ne'e, hamutuk ho parseiru Estrela, maka commodity ida ita bolu manganés, ne'e. 15, ita mós iha konkordánsia, em princípio, ho empreza ida naran Beacon Minerals, para atu halo parseria hodi halo investimentu iha prospesaun ho peskiza ba bloku neen, ba commodity osan-mean, osan-mutin, riti-mean ka kobre, ne'ebé iha bloku neen ne'e iha munisípiu Baucau ho munisípiu Viqueque balu karik, se ha'u la sala. Ne'ebé, 15 tau tan neen ne'e, além de ne'e, ida-ne'e minerais metálikus. Hotu-hotu minerais metálikus. Ami mós iha parseria ho empreza ida naran Elegant Marble Group, ba ho empreza ida naran Uma Marble Timor, ba rekursu minerais ka rekursu mármore ne'ebé iha Ilimanu, iha munisípiu Manatuto. Além de ne'e, bloku haat ne'ebé ami iha, ami haree ba indústrias minerais, iha rekursu kaolinu, no mós iha rekursu minerais ida ita bolu elementus terras raras. Ne'ebé kaolinu ne'e iha parte munisípiu Likisá nian, i minerais elementus terras raras ne'e ita maioria iha munisípiu Bobonaro, ho parte balu iha munisípiu Covalima. Ne'ebé hamutuk ita iha bloku 28, haat ita-nian rasik, 24 ita halo parseria ho empreza sira ohin ami temi ne'e. Sira seluk, ohin dehan 30 e tal, falta. Sira seluk, komu sira foin hetan lisensa, prosesu naruk, ne'e? Ita prosesu, ita tenke halo diskusaun, halo negosiasaun, parte ida-idak defende ninia interese, tuir ita-nia Kódigu Mineiru, partisipasaun ne'e sei to'o ba 30%, entaun ita tenke negosia, parte rua tenke negosia para haree termos e condições, i antes ita bele konkorda ba akordu ida, hodi ita bele asina, sai hanesan gia, ita forma joint venture company ida, para bele hodi investe hamutuk iha ita-nia projetu ne'e. Maibé, buat ida ne'ebé maka karik importante atu fahe ba públiku mós katak Murak Rai envolve parseria iha bloku 24 ne'ebé ohin ha'u temi ona ne'e, iha forma free carry. Katak ita envolve ho kontribuisaun finanseira ne'ebé zero. Ita seidauk kontribui osan ida. Murak Rai, ida-ne'e mak ohin ha'u dehan katak negosiasaun sira-ne'e la'o, ita tenke defende interese ita-nian, atu minimiza risku ba ita, ita-nia parseiru sira mós defende sira-nia interese, maibé ba Murak Rai, importante maka ita minimiza risku sira, inklui risku finanseira sira, tanba ne'e, bloku 24 ne'e, ita envolve iha forma ida ita bolu free carry. Katak Murak Rai, rezulta ba Estadu, seidauk tau orsamentu ida iha prosesu prospesaun i peskiza. Ne'ebé tuir lei sei la'o durante másimu tinan 4 nia laran. Bele mós estende tan. Maibé iha prosesu ida-ne'e, Murak Rai sei la tau osan. Katak Estadu sei la tau osan ba iha esforsu hotu-hotu ne'ebé empreza halo hodi buka no deskobre minerais sira ne'ebé sira buka. Entaun, risku finanseira ba ita, ita bele dehan agora daudaun zero. Maibé, ita hola parte. Ita hola parte iha atividade sira, hanesan prospesaun i peskiza, halo diskusoens tékniku, maibé ho limitasoens ne'ebé hatuur ona iha ita-nia akordu joint venture. Maibé importante mak ita atu dehan katak ita sei la tau osan ida ba iha projetu ida-ne'e para empreza joint venture ne'e atu ba buka, halo servisu hodi buka minerais sira-ne'e. Prezidente, ida bloku ida Lospalos nian katak Estrela 60%, Timor-Leste 30. Ne'e nia, ne'e atu tau orsamentu ka atu tau saida? Oke, iha akordu joint venture ne'ebé ita iha ho empreza Estrela, empreza Estrela ne'e empreza australianu ida, australiana ida, ita iha 30%, katak ita ezerse másimu partisipasaun ne'ebé hatuur iha ita-nia Kódigu Mineiru, i empreza Estrela iha 70%. 30 i 70% ne'e refleta ita-nia partisipasaun iha empreza joint venture ida ne'ebé ita harii ho naran Estrela Murak Rai. Katak Murak Rai hamutuk ho Estrela forma empreza oan ida naran Estrela Murak Rai. Iha empreza Estrela Murak Rai ne'e mak Murak Rai rasik iha 30%, Estrela 70%. Empreza ida-ne'e mak depois sei iha lisensa hodi halo servisu sira-ne'e, prospesaun i peskiza. 30 e 70% ne'e refleta em termos de kontribuisaun, katak bainhira ita hakat ona ba dezenvolvimentu, atu kontinua fali esplikasaun ida ohin katak iha prospesaun i peskiza ita la tau osan, maibé hetan tiha ona ita tenke kontribui. Ita tenke kontribui para atu dezenvolve projetu ida-ne'e. Maibé importante atu nota katak ita kontribui iha faze ida ne'ebé ita iha ona confidence katak projetu ne'e atu dezenvolve. Ita tau osan tanba atu dezenvolve projetu atu ne'e. La'o duni. Entaun, bainhira ita to'o iha faze ida ne'ebá, ita sei kontribui 30%, Estrela sei kontribui 70% atu dezenvolve projetu ida-ne'e. Kontribuisaun ida-ne'e mós refleta bainhira ita komersializa rekursu ne'e, i depois de ita ko'a kustu sira hodi halo produsaun, ninia reseitas, ita sei fahe 70 e 30. Katak ita kontribui 70 e 30%, aban-bainrua ita fa'an mak ita manán, ita sei goza 70, 30%. Sei mós halo kontribuisaun ba Estadu, tuir royalty, taxas, buat sira-ne'e hotu. Maibé, hanesan empreza estatál, bainhira ita iha reseitas, ita sei goza 30% husi totál reseita ne'ebé iha, i depois de hasai tiha kustu ba operasoens ne'e. Prezidente, kona-ba joint venture ne'ebé ita parseria ho bloku 24, ita parseria ho empreza internasionál, no mós nasionál sira-ne'e. Ne'e aban-bainrua, por ezemplu, hanesan sira, depois de sira identifika, sira maka sei prodús ka dezenvolve área ida-ne'e, ou depois de ida-ne'e sira parseira, servisu ida-ne'e para iha prosesu identifikasaun ida-ne'e. Depois kona-ba joint venture ne'ebé ita iha ne'e, mais ou menus, papél ita-nia Timor-Leste durante prosesu joint venture iha prosesu identifikasaun ne'e, ita-nia servisu mak knaar mak saida, no kompañia internasionál nian mak saida? Ok. Saida mak, ha'u hatán uluk ida primeiru ne'e, kona-ba se kuandu sira hetan tiha ona, saida mak akontese, ne'e? Direitu de mineirus ne'ebé governu fó iha forma lisensa ba prospesaun i peskiza ne'e, loke dalan atu kontinua ba to'o produsaun, ba to'o enserramentu. Enserramentu. Ne'e ka? Maske nune'e, orsida atu prodús, ita sei iha lisensa ida tan, iha kontratu, buat sira-ne'e hotu, maibé bainhira empreza ida, inklui Mura Krai Timor, hetan direitu ba prospesaun, kualkér direitus minerais ida, maske rekoñesimentu, ita iha direitu de preferénsia atu kontinua projetu ida-ne'e to'o hotu. Ne'e ka? Agora, sira atu kontinua, ami atu kontinua ka lae, ho parseiru sira, ne'e orsida depende ona ba ida-idak nia análize komersiál ba projetu ida. No mós situasaun finanseiru empreza ida, ne'e? Situasaun finanseira empreza ida. Ida-ne'e atu dehan katak desizaun ne'e, ne'e orsida desizaun komersiál, tetu ba elementus lubuk ida. Maibé, husi pontu de vista lisensa nian, direitu titulár de direitus mineirus iha, ida iha direitu atu kontinua ba to'o dezenvolvimentu i halo enserramentu de mina. Prontu, husi ami-nia parte, Mura Krai, ita hakarak, hakarak ita hahú to'o ita taka. Se kuandu ita hetan, ita hakarak dezenvolve, tanba hanesan empreza estatál, ita tenke kontribui ba dezenvolvimentu, ita hakarak atu dezenvolve rekursu sira-ne'e, loke oportunidade ba ita-nia maluk sira para bele hola parte, i tanba ne'e mak prioridade ita-nian, ita hakarak hetan i dezenvolve, prodús to'o hotu. Ita minimiza tiha, ita transfere fali direitus de mineirus ne'e ba ema, katak ita buka hetan tiha, i depois ita fó fali ba ema seluk. Bele iha situasaun balu justifika ita halo ida-ne'e, maibé ami-nia preferénsia, ami hakarak investe para dezenvolve. Ida kona-ba bainhira ita joint venture ka parseria ho. Di'ak, obrigadu, fó hanoin fali. Iha ita-nia arranju sira, iha akordu joint venture ne'e ne'e, komu ita la halo kontribuisaun finanseira, buat ida ne'ebé ita labele halo, hanesan Mura Krai, maka atu halo desizaun finanseira iha joint venture ne'e, iha faze prospesaun peskiza. Tanba ita la tau osan. Ne'ebé, desizaun finanseira, atu tau osan hira ba implementa programa ida-ne'e, ne'e 100% husik hela ba investidór sira. Tanba ita hahú ho sira-nia osan 100%. Atu kumpre ho obrigasaun sira ne'ebé ita hatama ona ba autoridade, ba governu, liuhusi Autoridade Minerais, bainhira ita hetan lisensa. Katak atu halo prospesaun peskiza, atu halo perfurasaun, milhões de dólares ne'ebé maka sira komete atu halo iha faze prospesaun peskiza ne'e sira-nia osan. Ita la tau buat ida. Entaun, desizaun sira ne'ebé ligadu ho orsamentu ne'e ita sei la hola parte. Ne'e ka? Maibé, ita sei hola parte iha diskusaun sira atu trasa planu tékniku, programa de traballu ba bloku ida. Ita mós sei hola parte iha prosesu implementasaun programa sira-ne'e, kustu ita-nian, katak ita haruka tékniku ba, ita hanesan baibain, ita funsionáriu sira iha, ami haruka ba, akompaña servisu sira-ne'e, para bele hatene progresu la'o to'o ne'ebé, i bele mós fó ita informasaun tékniku atu haree katak projetu ne'e ne'e iha duni prospek di'ak para ita atu dezenvolve ka lae. Entaun, orsamentu ita hola parte, maibé diskusaun téknikas, ita-nia ema tékniku sira hola parte, treinamentu, se kuandu presiza, ita-nia ema bele hola parte treinamentu iha sira-nia operasoens sira, i ita mós fornese katak apoiu servisu sira, liuliu servisu sira ne'ebé ligadu ho komunikasaun ka kolaborasaun ho ita-nia komunidade sira. Servisu barak iha indústria ne'e dala barak akontese iha komunidade nia leet, ita tenke asegura asesu ba fatin sira-ne'e, tenke halo diskusaun, kolaborasaun, halo atividade kultura sira ne'ebé murak rai apoiu ami-nia rekursu sira para atu implementa servisu sira-ne'e. Komu ita empreza ne'ebé estabelese ne'e, ho timoroan hotu, ita entende didi'ak rekizitus sira hanesan rekizitus kultura nian, ita-nia ema sira ne'ebé ita mak sempre fó apoiu ba ida-ne'e, iha kazu barak, fasilita para servisu sira hanesan ne'e la'o. Maibé iha parte tékniku nian, ita apoiu, mas ita-nia investidór sira mak sai hanesan na'in loloos ba programa sira-ne'e. Ya. Prezidente, ko'alia kona-ba projetu sira ne'ebé daudaun ne'e empreza internasionál sira ka ita-nia investidór sira hahú halo ona peskiza. No oinsá ninia rezultadu peskiza karik balun identifika ona katak rekursu ne'e iha duni? Sin. Husi bloku 28 ne'ebé ohin ha'u mensiona ona, husi ami-nia parte, ita bele dehan ho apoiu ema hotu-hotu nian, natureza, ita-nia kultura, ita-nia lideransa sira rasik, governu, ministériu, ita bele ho rezultadu ne'ebé iha, ita bele ho firme dehan katak ita deskobre ona distribuisoens superfisiál ne'ebé ita presiza atu investe liután, ne'e ka? Iha bloku haat ne'e, ami deskobre ona katak ami sei hakat liu halo servisu detallu ba faze tuirmai, halo servisu detallu iha parte munisípiu Likisá nian, no mós ami agora finaliza hela prosesu ikus para atu halo desizaun ba iha bloku tolu ne'ebé ami iha munisípiu Bobonaro, ho parte balu munisípiu Covalima. Ne'ebé ita deskobre ona rekursu balu ne'ebé ita hakarak atu, ita investe ona tempu para atu buka. Ne'e ka, iha elementus terras raras ne'ebé ita deskobre ona, ho ninia distribuisaun superfisiál ne'ebé sufisiente, i depois mós ba rekursu kaulinu ne'ebé iha parte munisípiu Likisá nian. Agora, ho joint venture sira, ho ita-nia empreza joint venture sira, ohin bloku 15 ne'e ne'e, se ita akompaña notísias tanba empreza ne'e empreza ne'ebé rejistu iha Stock Exchange Austrália nian, entaun kualkér tempu sira hetan notísias balu, sira sempre publika, tanba ne'e obrigasaun sira rejistu iha Australian Stock Exchange nian. Se ita akompaña iha ne'ebá, sira halo publikasaun lubuk ida kona-ba deskobrimentu sira ne'ebé sira halo ba rekursu manganés. Ne'ebé iha Lautém, iha deskobrimentu lubuk ida ba rekursu manganés, estensaun kontinua, i kontinua ba to'o mós bloku foun ne'ebé ami hanesan joint venture hetan iha parte munisípiu Baucau nian. Ne'ebé deskobrimentu, ha'u tenke halo klarifikasaun, deskobrimentu tékniku. Ne'e ka? Deskobrimentu tékniku, katak teknikamente ita deskobre iha ne'ebá, iha indikasaun, i iha indikasaun ne'e estende iha fatin ne'ebé sufisiente ba ita para atu kontinua halo estudu. Ne'ebé manganés, ita halo ona technical discovery, ami mós hakarak deklara, ami deklara tiha ona tinan kotuk bá, katak murak rai mós halo ona deskobrimentu tékniku ba elementus terras raras. Kona-ba kaolin, buat ne'e iha rai-leten ita hatene hela, ne'ebé ita hakarak atu kontinua, ami sei kontinua tinan ida-ne'e, maibé deskobrimentu rua ne'e ita deklara ona, teknikamente ita deskobre. Agora, husi ami-nia parseria ho empreza ida naran Beacon Mineral, ha'u fiar katak sira mós karik, ha'u seidauk cek, maibé sira mós karik halo publikasaun ona, ami halo diskusaun lubuk ida, sira halo publikasaun balu kona-ba identifikasaun ba rekursu ouru ka osan-mean iha bloku balu ne'ebé sira servisu. sira servisu ba iha parte munisípiu Viqueque nian, iha Ossu, iha fatin sira-ne'e hotu. Iha parte Baucau nian sei kontinua la'o hela. Ne'ebé empreza rua ne'e maka ha'u bele dehan, tanba sira rejistu iha Australian Stock Exchange, sira obrigasaun atu rejistu, atu publika, i sira publika entaun informasaun sira-ne'e kona-ba deskobrimentu sira-ne'e. Agora, ho empreza Uma Marble Timor, empreza Elegant Marble Group, ita hatene, mármore Hili-Manu iha ne'ebá hela, agora ita kontinua halo servisu lubuk ida ho empreza rua ne'e para ita bele dezenvolve lalais. Iha dezembru, janeiru, fevereiru, tinan ida-ne'e, ami fornese servisu balu ba sira, i ami espera katak bainhira ita tama ona ba tempu udan ne'e para uitoan, fó dalan ba ekipa tékniku sira atu halo servisu detalladu de'it tan, hodi nune'e ita bele deside viabilidade komersiál ba projetu rua ne'e. Ha'u sente ida-ne'e maka hakarak atu fahe em termos de identifikasaun no mós deskobrimentu ba minerais sira ne'ebé iha bloku lubuk ida ne'ebé ami iha. Katak ami-nian rasik no mós ho parseiru sira. Prezidente, oinsá atu identifika katak iha hanesan ohin Prezidente dehan bloku 24 ne'e, parseria ho parseiru internasionál sira no haat maka na'in maka hanesan Ngurah Rai. Oinsá ita atu identifika mós fatin sira ne'ebé ohin Prezidente temi ne'e, hanesan iha Lospalos, Baucau, Viqueque, Likisá, Bobonaro. Karik munisípiu seluk ne'e mós ita bele halo peskiza ruma liga ho ita-nia rekursu sira ne'ebé liga hanesan osan-mean, hanesan Oekusi, karik hanesan karik Prezidente, antes mós Prezidente akompaña hanesan uluk kompañia internasionál ida mai atu prodús simente iha Baucau, maibé to'o ikus la konsege. No daudaun Primeiru-Ministru mós apela iha Turiscai atu kontribui ba identifikasaun liuliu ita-nia rekursu naturais sira. Sin, em termos de identifikasaun superfisiál, ne'e, iha estudu lubuk ida, estudu ida ne'ebé dala barak ema uza, akurasia ita bele kestiona, maibé dala barak ema uza, maka estudu ida ne'ebé ita bolu UNSCAP report, ne'ebé hatudu kona-ba ezisténsia minerais iha ita-nia territóriu laran, komu husi rai-boot, no mós Oekusi. Iha mós ita-nia Institutu Jeosiénsia, ne'ebé iha estudu lubuk ida hatudu kona-ba ezisténsia minerais iha ita-nia rai laran. I autoridade mós loke ona, define ona bloku balu, tuir sira-nia komprensaun, tuir sira-nia koñesimentu kona-ba posibilidade okorrénsia minerais sira iha bloku ne'ebé sira define tiha ona. Entaun, iha alternativa barak, bloku ne'ebé autoridade loke tiha ona, ema bele bá halo estudu, ita bele bá halo estudu, i bloku sira ne'ebé seidauk loke, maibé karik investidór balu iha ona informasaun, sira mós bele aplika ba bloku sira-ne'e. Entaun, la taka dalan ba munisípiu sira seluk. Desizaun atu investe ba bloku ida ne'e iha komponentes lubuk ida. Ida maka ita hakarak haree kona-ba dadus tékniku iha ka lae, dadus ne'e sufisiente ka lae, asesu oinsá, iha fatin ba ita para atu bá halo servisu ka lae, osan hira mak ita presiza atu halo servisu. Entaun, dala barak empreza ida atu hili bloku ida, nia tetu ba elementus barak. Maske dala ruma iha estudu ona hatudu katak iha fatin ida-ne'e, iha ida-ne'e, iha ida-ne'ebá, iha ida-ne'ebá, tanba ita tenke kumpre ba prosesu administrativu lubuk ida. Tanba ne'e, la'ós de'it limita ba munisípiu hira ne'ebé ohin temi ona, ita sei kontinua halo avaliasaun nafatin para bele investe iha prospek ne'ebé karik eziste iha munisípiu sira seluk. Ha'u dala barak ha'u dehan katak iha indústria ida-ne'e, ita la limita ba iha fronteira administrativa, ne'e? Ita la'ós husi munisípiu ida ba munisípiu ida. Dala barak ita duni tuir karakterístika jeolojia ka fatuk ka formasaun iha fatin ida. Ne'ebé nia bele korta husi munisípiu ida, bá fali munisípiu ida, bá fali munisípiu ida. Ita tuir ida-ne'e. Tanba ne'e maka I prosesu sira-ne'e presiza avaliasaun lubuk ida, presiza tékniku ne'ebé iha kompeténsia di'ak antes ita investe, deside para atu investe ba bloku ida. Ne'ebé prosesu sira la'o, husi ami-nia parte, prosesu avaliasaun ne'e la'o hela, kontinua la'o nafatin para ita bele identifika tan bloku balu hodi ita bele asesu ba. Ita iha bloku sira-ne'e mak ita bele halo estudu, halo peskiza para bele fó posibilidade ita para atu dezenvolve. Ya. Ho parseiru internasionál sira-ne'e, no mós nasionál, karik Ngurah Rai fó deadline ruma bainhira sira halo peskiza? Bainhira hetan lisensa, ninia timeline ne'e iha ona. Ne'e ka? Lisensa ne'e tinan ida-ne'e, empreza atu halo saida, hakat ba tinan ida oin, atu halo saida, ne'ebé buat sira-ne'e iha hotu ona. Tantu ida-ne'e, ami-nia empreza internasionál sira ne'ebé ami halo parseiru mós iha timeline ida-ne'e, ami ne'ebé hetan lisensa mós iha timeline ida-ne'e. Orsida autoridade mak haree ami. To'o tinan ida-ne'e hotu, servisu ne'ebé imi dehan imi atu halo ne'e, halo duni ka lae. Kuandu la halo, bele iha konsekuénsia. Bele foti fali lisensa, ou bele dudu fali atividade ne'e ba tinan oin, maibé tenke halo hotu tinan oin. Ne'ebé, maibé, husi ami-nia parte, se ita bele halo barak liu atividade sira ne'ebé ita forma ona iha timeline iha tinan ida, di'ak liután. Tanba ita posibilidade para ita atu dezenvolve ne'e, em vez de ita husik ba tinan haat, ita bele halo tinan rua, halo tinan tolu. Ne'ebé iha interese empreza nian para atu servisu lalais liután. Maske timeline ne'e fó tinan haat. Ne'ebé timeline ne'e husi autoridade, i timeline ne'e hatuur tiha ona hanesan kompromisu bainhira ami simu lisensa. Tenke halo tuir ida-ne'e. Prontu, timeline, programa no orsamentu. Ne'ebé autoridade fó atensaun maka'as la halimar ba asuntu sira-ne'e. Se ita la halo, iha konsekuénsia. Lei hatuur tiha ona konsekuénsia, inklui terminasaun lisensa. Ba bloku haat na'in hanesan Ngurah Rai, na'in maka Ngurah Rai ne'e, karik termina timeline sira-ne'e. No aleinde parseiru ka empreza sira ne'ebé daudaun ne'e servisu hamutuk ho Ngurah Rai hodi halo peskiza no identifikasaun ba ita-nia rekursu naturál sira-ne'e. Karik Ngurah Rai mós hetan kontaktu husi empreza sira seluk hakarak mai Timor-Leste. No karik durante ne'e mós hanesan Ngurah Rai sensibiliza ka halo promosaun kona-ba Timor-Leste nia riku sira-ne'e ba empreza internasionál sira. Sin. Sin. Hanesan ohin ha'u temi liu tiha ba katak knaar importante ida husi Ngurah Rai, husi Ngurah Rai Timor, maka atu halo parseria ho investidór ka parseiru estratéjiku sira. Ne'ebé servisu balu ne'ebé ami halo iha dalan parseria ne'e ne'e kontinua halo. Dala barak ami maka approach ne'e, ami maka hakbesik an ba ema, dala barak ema mós hakbesik an mai ami. Ne'ebé diskusaun sira-ne'e la'o hela, dala barak ita publika bainhira ita to'o ona iha fatin ida ne'ebé ita konkorda ona buat balu. Kuandu ita seidauk to'o iha ne'ebá, dala barak servisu sira-ne'e akontese de'it, ami dehan behind the scene, akontese de'it iha diskusaun lubuk ida, to'o ita bele finaliza ka halo desizaun ida. Ne'ebé parseria ne'e la'o hela, i ida ohin segundu, ha'u ne'e. Aleinde empreza internasionál sira ne'ebé daudaun halo parseria ho Ngurah Rai hodi halo identifikasaun ba ita-nia rekursu naturál, karik mós iha empreza internasionál balu ne'ebé daudaun ne'e kontaktu ona Ngurah Rai atu halo mós servisu hanesan liuliu ba identifikasaun ba ita-nia rekursu sira? Sin, empreza balu ne'ebé foin daudauk simu direitus mineirus, lisensa, sira ne'ebé simu iha Lospalos, iha munisípiu Lautém, Baucau, Manatuto, ho Manufahi, ami hahú halo kontaktu inisiál para atu halo diskusaun kona-ba oinsá atu asegura asesu Ngurah Rai nian ba iha lisensa ne'ebé sira hetan tiha ona. Ne'ebé sira-ne'e hakarak ka lakohi tenke akontese i iha posibilidade bele akontese tinan ida-ne'e. Se ami bele asegura uluk rua ida hanesan ne'e, ka tolu ida hanesan ne'e, di'ak liu, hodi nune'e tanba diskusaun dala ruma han tempu barak. Para atu asegura akordu joint venture ida, husi esperiénsia ne'ebé ami enfrenta tiha ona iha diskusaun ho empreza Estrela bele han to'o fulan 6, fulan 7, ne'ebé han tempu, maibé ida-ne'e ba interese ita-nian, ita sei tau rekursu iha fatin para bele asegura joint venture ho ho empreza, liuliu empreza foun sira ne'ebé foin daudauk hetan lisensa. Ya, Prezidente, karik presiza, ya, murak rai presiza, karik presiza sensibiliza mós informasaun liga ho, liuliu ba ita-nia empreza internasionál sira. Sin. Nune'e bele koñese Timor-Leste ne'e iha duni rekursu naturál sira hanesan ne'e. Sin, sin, sin. Sira iha sira interese bele halo investimentu. Sin, sin. Iha eventu sira ne'ebé ema halo para atu fó dalan ba empreza sira ne'ebé envolve atividade mineiras para atu promove sira-nia projetu. Murak rai tuir, tinan kotuk bá, ita tuir iha Austrália, iha IMARC, iha outubru, novembru, iha tempu ne'ebá ita fahe informasaun kona-ba projetu ne'ebé ita iha, iha tempu hanesan mós atu introdús rikusoin Timor nian liuliu iha projetu sira ne'ebé ita iha. Maibé knaar hodi halo promosaun ba rikusoin ita-nia rai, ne'e knaar ne'ebé, se ha'u la sala tuir dekretu-lei, hela ba Autoridade Nacional dos Minerais. Ne'ebé sira mak halo promosaun, sira mak bá buka investidór hodi bele investe ita-nia rai. Maibé hanesan empreza komersiál ida, empreza ne'ebé halo bisnis, ami halo kontaktu bisnis ho empreza sira hodi ko'alia kona-ba investimentu, ko'alia kona-ba potensiál ba rekursu sira ne'ebé iha, ne'ebé karik sira interese para atu la'o hamutuk, ne'ebé ita halo esforsu konjunta ida. Maibé, em termos de knaar ne'ebé hatuur iha enkuadramentu legál sira-ne'e, promosaun ba ita-nia rekursu ne'e rasik ne'e hela ba iha ita-nia Autoridade Nacional dos Minerais, hamutuk ho ita-nia Institutu Jeosiénsia Timor-Leste nian. Prezidente, Murak Rai hanesan empreza estatál ida ne'ebé mós halo nia servisu hanesan ohin Prezidente temi dehan bisnis. Depois de ita-boot sira-nia ezisténsia iha servisu minerais sira-ne'e, karik daudaun ne'e ita-boot sira rekolla ona reseita balun liga ho ita-nia atividade ne'ebé iha? Prontu, kona-ba reseitas, hanesan empreza komersiál ida, empreza ida ne'ebé iha knaar para atu halo bisnis, ne'e espetativa ema hotu-hotu nian para ita atu halo osan hodi kontribui ba kofre Estadu. Maibé, ha'u hodi ita fila fali ba faze sira ohin ha'u temi ona katak durante ezisténsia Murak Rai Timor nian, ita agora envolve hela iha faze inisiál ba iha dezenvolvimentu rekursus minerais, ne'e? Faze ida-ne'e maka ita bolu faze rekoñesimentu ho faze prospesaun i peskiza. Iha natureza indústria ida-ne'e, iha faze rua ne'e ne'e, faze ida ne'ebé rekere ita para atu investe osan, atu hasai osan. Tanba ita tenke buka, ne'e, ita seidauk halo osan. A não ser que ita hetan tiha lisensa ida, ita fa'an lisensa ne'e ba ema seluk, maibé ha'u sente ida-ne'e la'ós estratéjia ida ne'ebé di'ak mai ami, ne'e, ita investe, tanba ita fiar katak iha rekursu, ita hakarak atu dezenvolve. Entaun, kontribuisaun husi Murak Rai nian ba kofre Estadu, iha faze ida agora, iha faze rekoñesimentu i prospesaun peskiza ne'e ne'e, seidauk iha. Maske nune'e, ha'u tenke dehan katak dezde inísiu estabelesimentu ami-nia divizaun servisu nian, service company ne'ebé ami iha, se la'ós service company, service division ne'ebé ami iha, ita konsege oferese servisu balu ba kliente sira. Prontu. Ita uza rekursu sira-ne'e ba ita-nia an rasik, halo ita-nia servisu, projetu, iha tempu hanesan, ita mós fornese servisu sira-ne'e ba kliente sira. Ita fornese ona servisu ba ita-nia empreza lokál sira, ita fornese ona servisu ba ita-nia konsultan lokál sira, ita mós fornese ona servisu ba ita-nia empreza internasionál sira. Ita ko'alia daudaun ne'e, ami iha hela ekipa ida mak agora fornese hela servisu ba ita-nia empreza ida ne'ebé foin daudaun hetan lisensa iha Baucau. Ne'e ka? Entaun, fornesimentu servisu sira-ne'e ne'e kontribui ba reseitas ki'ikoan balu, ne'e? Reseitas balu ne'ebé ami uza hodi apoiu ami-nia kustu operasionál nian, hodi hasai netik todan balu husi orsamentu governu nian ne'ebé, orsamentu Estadu nian ne'ebé durante ne'e ami depende maka'as loos ba. Ne'ebé seidauk kontribui ba Estadu em termos de receitas, maibé husi fornesimentu servisu sira ne'ebé Murak Rai oferese, durante ne'e ami kolleita hela reseitas balu para atu ajuda ami-nia ha'u bele dehan, nia valór rekizitus loroloron nian, valór ki'ikoan rekizitus loroloron nian, selu netik eletrisidade, bee, ami-nia lease ba ami-nia fatin ne'ebé ami uza hodi halo servisu. Sin. Atu ko'alia kona-ba investimentu iha área sira hanesan ne'e presiza rekursus umanus. Loos. Rekursus umanus, oinsá rekursus umanus iha murak rai. No mós ita hatene katak Autoridade Nasionál Petróleu mós iha papél importante hanesan liga ho servisu ida-ne'e. Oinsá koordenasaun, kooperasaun ho ANP mós? Oke. Ho ANP ami ladún iha koordenasaun, ne'e. ANP komu sira tuir knaar ne'e, enkuadramentu legál ne'e, sira haree ba indústria petróleu ne'e, mina ho gás, ne'e. Ami halo kolaborasaun diretamente i maka'as liu mak ho Autoridade Nacional dos Minerais, ne'e ka? Tanba ami iha indústria minerais nian. Ho Autoridade Nacional dos Minerais, ka ANM, no mós ho IGTL, Instituto de Geociência Timor-Leste nian. Ne'ebé entidade rua ne'e maka ami halo kolaborasaun maka'as. Maibé dala balu ami mós iha koordenasaun ho Autoridade Nacional do Petróleo tanba dadus tékniku barak maka aplikavel mós mai iha indústria minerais nian, ne'e ka? Ne'ebé koordenasaun sira-ne'e la'o hela i ita fiar katak ba oin koordenasaun sira-ne'e sei kontinua tanba ita sei hakat husi faze ida ne'ebé inisiál prosesaun peskiza nian ba faze ida ne'ebé kompleksu liu iha tinan balu tuirmai. Ne'ebé hakarak ka lakohi ita presiza halo kolaborasaun ne'ebé di'ak, durante ne'e kolaborasaun ne'ebé di'ak tebetebes em termos de apoiu ba servisu ne'ebé ami halo, no mós fornesimentu relatóriu ho kualidade ba autoridade para atu bele akompaña nafatin progresu servisu ne'ebé ami iha. Oinsá rekursus umanus rasik? Ho rekursu orsamentu ba tinan ida-ne'e mesmu. Rekursus umanus importante la halimar, tanba se ita halo servisu tékniku lubuk ida, hanesan empreza estatál, iha parte ida ita investe maka'as la halimar ba ita-nia rekursu umanu, ne'e ka? Ita foin hahú, agora daudaun ita iha tékniku lubuk ida ne'ebé ita presiza investe para atu eleva sira-nia koñesimentu, liuliu koñesimentu tékniku, atu bele fó ita posibilidade boot para bele halo deskobrimentu, no mós dezenvolve ita-nia projetu sira ne'ebé rekursu umanu, agora daudaun ha'u bele dehan natoon atu responde ba situasaun agora, ne'e ka? Maibé presiza nafatin eleva koñesimentu ho rekursu ne'ebé ita iha tiha ona, para atu responde ba servisu lubuk ida ne'ebé sei mai tan, tanba servisu sira-ne'e kompleksu liután. I além de ne'e, ami-nia esforsu para atu aumenta rekursu foun kontinua la'o hela, ami ba tinan ida-ne'e, ami tuir planu ne'ebé iha, ami sei rekruta tan rekursu umanu lubuk ida. Agora daudaun ita halo hela entrevista ida-ne'e, prosesu entrevista la'o hela ho tékniku sira, ami presiza ema mais ou menus 18 iha faze primeiru rekrutamentu iha tinan ida-ne'e, i depois sei presiza tan lubuk ida iha faze segundu ne'ebé sei akontese karik iha fulan Jullu ba oin. Ne'ebé sufisiente agora, natoon, maibé ita, inglés dehan stretch, ne'e? Ita limitadu tebetebes. Ita presiza tan ema lubuk ida atu mai, i prosesu atu hetan tan ema ne'e kontinua la'o hela, i ba, ita bele dehan Jullu ba oin, ita sei hetan tan ema lubuk ida. Além de ne'e, ba asuntu sira ne'ebé espesífiku la halimar, teknikamente presiza terseira parte, ita mós iha asesu ba konsultores, liuliu konsultores internasionál sira, para atu apoiu ita ho opiniões, ho analiza ba dadus balu ne'ebé karik ho koñesimentu ne'ebé ita iha, ita seidauk iha confidence para atu halo desizaun ida. Ne'e ita presiza nafatin apoiu husi konsultores internasionál sira, ba hanesan apoiu ba rekursu ne'ebé ita iha para atu halo servisu sira ne'ebé ita la'o. Ne'ebé rekursu umanu iha fatin, além de ne'e, iha rekursu seluk tan ne'ebé kontinua apoiu servisu murak rai nian, agora i ba oin. Ya. Prezidente, foin lalais, murak rai mós introdús peskiza ka survey, mapamentu uza drone, ne'e? Bele esplika uitoan, uza drone ba survey mapamentu ne'e atu identifika saida? Oke. Saida mak ita-boot refere ba, ha'u-nia foin daudauk se karik la sala fulan kotuk ba, ami halo networking, eventu networking ida ne'ebé ita bolu hamutuk ita-nia, saida mak ita bolu industry player ne'e, empreza sira ne'ebé envolve iha indústrias minerais, iha esplorasaun indústria minerais, ho kategoria materiais konstrusaun nian. Ne'ebé ita-nia empreza sira ne'ebé envolve materiais konstrusaun ne'e, ita kria eventu ida para ami bele tuur hamutuk i iha tempu hanesan ami mós introdús teknolojia ida ohin ita bolu LiDAR technology ne'e. Tanba sá mak ami hakarak introdús ida-ne'e ba ita-nia indústria iha Timor ne'e, tanba indústria produsaun materiais konstrusaun iha Timor ne'e, tanba ami nota katak haree ba esperiénsia iha pasadu, ita iha dezafiu lubuk ida ne'ebé, prontu, husi parte autoridade enfrenta, no mós husi parte autór ba iha indústria ne'e rasik enfrenta. Dezafiu ida-ne'e maka fornesimentu dadus ka informasaun ho akurasia ne'ebé di'ak. Ita iha problema boot. Dala barak ita halo mapamentu ba aplikasaun ba lisensa, ita uza mapamentu ne'ebé mai husi tinan 10, tinan 20 kotuk ba, balu ita uza Google Map, ne'ebé ladún fó akurasia ne'ebé di'ak. Google Map ita ko'alia kona-ba 10, 20 e tal. Entaun, iha gap balu ba ne'ebé eziste hela i sai hanesan dezafiu boot ba indústria ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita hakarak hodi LiDAR mai. LiDAR ne'e teknolojia ida para atu halo mapamentu superfisiál. Nia bele prodús mapamentu iha rai-leten ne'ebé ita bele uza hodi halo planning, hodi halo design ba pedreira sira, no mós bele halo monitorizasaun ba progresu servisu nian i monitorizasaun ba impaktu ambientál sira. Tanba ne'e maka ami hakarak introdús teknolojia ida-ne'e, hodi bele fasilita no apoiu indústria ida-ne'e, liuliu maluk sira ne'ebé envolve iha produsaun materiais konstrusaun, para bele halo desizaun bazeia ba dadus ne'ebé akurat, ne'e, dadus ne'ebé di'ak. I ajuda mós ita-nia autoridade reguladór para atu halo monitorizasaun. Ne'ebé ami hakarak introdús teknolojia ida-ne'e atu apoiu indústria ida-ne'e. Ne'e ka, apoiu indústria ne'e tantu indústria sira ne'ebé halo produsaun, no mós sira ne'ebé regula atividade minerais ida-ne'e. Tanba ne'e mak iha tempu ne'ebá, ita iha autoridade nia prezensa, ita mós iha indústria nia prezensa, atu konvense sira katak teknolojia ida-ne'e, teknolojia ida ne'ebé bele ajuda ema hotu-hotu iha prosesu halo desizaun, monitorizasaun, liuliu efisiénsia no mós efikásia iha sira-nia prosesu desizaun iha projetu ne'ebé sira iha. Tanba ne'e mak ita introdús, i nia atu foti de'it dadus ne'ebé ho akurasia ne'ebé aas. Kompara ba ohin ha'u dehan Google Map, ita bele dehan, ita konta husi 20 e tal metros, mai to'o karik 2 e 3 centímetros akurasia. Ne'ebé LiDAR fó dadus ne'ebé di'ak liu, teknolojia ne'ebé mais avansadu, salva tempu barak la halimar, tanba ita semo de'it bele kobre área ne'ebé boot tebetebes, i ho avansu sira teknolojia ne'e, iha mundu tomak, iha nasaun avansadu sira teknolojia ne'e mak agora ema uza. Ne'ebé ita adopta ne'e mai iha ita-nia rai para bele ajuda ita fasilita halo servisu. Hafoin introdús karik daudaun ne'e Murak Rain utiliza hodi halo peskiza ruma? Sin, sin, sin. Ohin ha'u temi tiha ona katak ita iha servisu lubuk ida ne'ebé ita halo tiha ona, i servisu balu ne'ebé ita sei halo tan ba tempu oin, tanba ita iha tiha ona, ita bele dehan kontratu ka akordu em prinsípiu ho empreza balu, ne'ebé ami halo tiha ona servisu lubuk ida. Halo tiha ona servisu lubuk ida, i antes ha'u hatán ida-ne'e, ha'u atu dehan katak la'ós simplesmente ita iha de'it drone ida, la'ós simplesmente ita iha de'it payload LiDAR ida, ita bá semo ona. Ne'e ka? Hodi foti dadus. Nia la'ós hanesan ne'e. Ita tenke investe iha ita-nia ema, ita tenke kumpre rekizitus iha rai-laran kona-ba atu utiliza sasán sira-ne'e halo nusá. Entaun ita tenke iha ema ne'ebé sertifikadu, ita tenke iha lisensa husi ita-nia autoridade sira ne'ebé jere ita-nia airspace, Antes ita halo servisu. Ne'ebé prosesu lubuk ida mak ami halo tiha ona para atu bele fornese servisu ida-ne'e. I ha'u bele dehan katak ita iha ema ne'ebé kualifikadu, ita iha koñesimentu ne'ebé di'ak para atu prodús dadus ne'ebé iha kualidade. Projetu lubuk ida, ami oferese ba ita-nia konsultante lokál sira, sira fornese servisu ba empreza sira para atu halo lisensa. Maibé, prosesu ida atu halo lisensa ne'e mak sira tenke iha dadus baze ne'ebé di'ak, dadus inisiál ne'ebé di'ak. Entaun sira fó servisu ne'e mai ami, ami foti dadus, entrega ba sira, sira halo análize, kompleta aplikasaun, hatama ba autoridade hodi hetan lisensa. Ne'e ba konsultante sira. Agora, iha mós empreza sira ne'ebé diretamente halo aproximasaun mai ami para atu bele fornese servisu. Ne'e empreza lokál balu, empreza internasionál balu, ne'ebé hanesan ohin ha'u dehan agora servisu balu la'o hela, para atu halo dadus, foti dadus ida ita bolu elevasaun, ne'e, topografia, DEM, DTM, DSM sira-ne'e para sira bele uza ba buat barak, dezeñu, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ita fornese hela servisu ba indústria ida-ne'e, i ba oin ita mós hanoin atu habelar tan ita-nia kapasidade atu fornese servisu, hodi haree ba teknolojia sira seluk. Ne'ebé ami sei iha hela prosesu avaliasaun, agora ita haree rai leten, ita espera katak se buat hotu-hotu la'o di'ak, tinan ida-ne'e, ita bele iha kapasidade no mós rekursu para atu halo avaliasaun ba okos. Ita estabelese ona rai leten nian, agora ita haree tan ba okos. Ne'ebé, hola parte husi programa tinan ida-ne'e, ekipa kontinua halo diskusaun, halo avaliasaun lubuk ida para ita bele asesu ba teknolojia ida-ne'e, iha ema ho matenek ne'ebé natoon atu halo operasaun ba teknolojia ida-ne'e. Ya. Prezidente, tanba kestaun tempu, ita-boot nia mensajen ikus ba programa ida, entrevista liga ho servisu murak rai nian. Ha'u hanoin mensajen ikus, uluk nanain hakarak hato'o ami-nia apresiasaun liuliu ba média sira ne'ebé ho meius oioin hakbesik an para ita bele fahe informasaun sira-ne'e ba ita-nia públiku sira, ne'ebé agradese ba Tatoli, ba públiku. Ha'u hanoin ami agradese tebetebes ba apoiu tomak ne'ebé ami simu durante ne'e, servisu lubuk ida mak ami halo ona, tantu ami-nia an rasik no mós hamutuk ho parseiru sira, ita-boot sira fó apoiu lubuk ida hodi bele realiza servisu sira-ne'e. I apoiu ida-ne'e mak ami kontinua husu nafatin ita-boot sira atu fó, hodi nune'e ita bele hamutuk dezenvolve ita-nia rekursu ida-ne'e tuir dalan ne'ebé sustentável ba oin. Husu nafatin apoiu husi lideransa sira, hodi nune'e empreza estatál ida-ne'e bele fokus ba servisu hodi dezenvolve ita-nia rekursu minerais. Espera katak ho apoiu sira-ne'e, ami bele, ho projetu sira ne'ebé iha, dezenvolve i loke netik oportunidade balu ba ita-nia públiku, liuliu ba sira ne'ebé projetu ne'e lokaliza ba, hodi bele kontribui mós ba dezenvolvimentu projetu i rekursu minerais sira-ne'e. Obrigadu. Dala ida tan, obrigadu barak ba Prezidente Konsellu Administrasaun no Komisaun Ezekutiva Murak Rai nian, Señór José Manuel Gonçalves, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu hodi partilla informasaun liga ho servisu Murak Rai nian, no mós liuliu prinsipál liu maka ita-nia rekursu naturais sira ne'ebé iha nune'e bele hetan reseita ruma ba kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun nian. Dala ida tan, obrigadu barak. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ne'ebé Tatoli halo ho Prezidente Konsellu Administrasaun no Komisaun Ezekutiva Murak Rai Timor Empreza Públika, Señór José Manuel Gonçalves, kona-ba ita-nia rekursu minerál sira ne'ebé daudaun iha Timor-Leste. Espera katak ho sira-nia servisu sei kontribui liuliu hasa'e reseitas ba ita-nia nasaun, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian iha futuru. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.